الأرض اسمه محمد. قال الله تعالى في القرآن الكريم، بسم الله، قد جاءكم الحق من ربكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، الشريعة أقوالي والطريقة أفعالي والحقيقة روحي والمغفرة سري. اللهم أنت الحق، أنزل الحق، محمد الحق، هو الحق، أشهد أني أحمد أمين الله الملك الحق. برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. Bapak Ibu jamaah majelis yang dimuliakan Allah. Kembali malam ini kita melanjutkan pengajian kita, dan insya Allah malam ini kita membicarakan tentang firman Allah atau hadis, ya Allah ya Rasulullah, sabda Rasulullah pada hadis qudsi yang artinya, ketahuilah olehmu bahwasanya hak-hak Allah itu tiada bercerai dengan segala zatnya, sifatnya, asmanya, dan af'alnya. Nah, jadi sungguh beruntung kata-kata pengarang kitab. Nah, kitab kita baca ini kitab Ad-Durrun Nafis, ujar pengarang kitab, sungguh beruntung orang nang mengetahuani bahwa hak-hak Allah itu tiada bercerai dengan segala zatnya, sifatnya, asmanya, dan af'alnya pada insan. Lengkap dia sudah langsung pada insan. Dan orang itu kena Tuhannya kada mau lali. Kadang banyak lo orang lali, sambahyang lali. Banyak kan nang sambahyang lali ini ada supaya sambatan dan orang-orangnya ada aja tuh menakon jajarian. Padahal lagi bujang sampai bacucu rajin baamal baibadah. Pas umur kepala tujuh, kepala delapan, sambahyang lali. Karena inya kada mengenal bahwa hak-hak Allah itu inya bercerai baginya, berarti mun sudah tahu lalu kada bercerai. Nang orang nang kada bercerai hak Allah pada dirinya itu lalunya kada mau lali. Ada kada, Cil, nang orang nang sambahyang, nang sambahyang tarus? Ada kada mendengar? Nah, ada kada terjadi di mana-mana, ada nang kaya itu. Ada sambahyang maghrib sampai isya, jadi kada tahu jumlahnya, kada tahu, jaka ini sampai tiga rakaat salam, sampai tiga rakaat salam, tapi mungkin harus kada bersalaman. Nah, lali nilainya kada mengetahuani hak-hak Allah itu tiada bercerai dengan segala af'alnya, sifatnya, asmanya, dan zatnya. Karena cilai sanak barataan, zat Allah itu menjadi rahasia awan awak pian. Caka bahasa kita menjadi ruh awan awak pian. Caka bahasa lengkapnya, zat Allah itu saikungan menjadi diri pian. Bila pian tahu kada mau lali itu. Itu kata pengarang kitab. Sedangkan pengarang kitab ini cilai wali, Datu Nafis itu kan wali. Bapak orang Datu Kelampayan, kada urang, bahasa kita tuh keturunan ya. Nah, keturunan. Jadi cilai ada jadi kada bercerai tadi bahwasanya hak Allah itu tiada bercerai dengan segala zatnya, sifatnya, asmanya, dan af'alnya. Karena cilai zat Allah itu menjadi rahasia lawan kita, bahasa supaya kada barahasiaan lagi. Aku, kata Allah, zat nang bernama Allah yang menjadi nyawa dan tubuh insan. Kan mula lali tak situ tahu di sini. Jadi zat Allah itu cilai bahasa kita menjadi awak karena lawan pian, kan menjadi awak lawan pian. Dan sifat Allah tu cilai menjadi nyawa lawan insan, lawan pian. Sifat Allah tadi menjadi nyawa, amun kada tahu nyawa iya ruh. Mun kada tahu ruh, iya nang turun naik napas pian tu nah. Ruh tu cilai iya sifat, sifat tu iya hayat, ada kada hayat, hayat tu cilai iya napas, napas tu iya nyawa pian jua. Becerai lawan pian. Kadanya becerai pang cilai wadai tu lawan galapung. Maksudnya kaya itulah contohnya. Becerai kada, bila pian tahu cilai kada becerai. Kada mau lali, salah untungnya mana dapat pelajarannya kita mah kada mau lali. Ada kada pian lain aku nangar cil bahari nang sambahyang nang. Nah, ini maka cilai lalinya banyak. Kebanyakan. Ngaran banyak anak sidin lih. Hanyar imbah makan pada anak sebelah, aku jua kada diberi makannya aja. Ada hanyar imbah makan sidin. Itu gara-gara rasa saurang, gara-gara becerai. Anu kita sudah tahu kada becerai, cilai. Nah, jadi cilai sifat Allah menjadi nyawa, menjadi rahasia ya ruh. Bahasa nyamannya sifat Allah menjadi nyawa lawan pian. Nah, imbah tu pulang tidak asma Allah menjadi hati lawan pian, menjadi hati, asma Allah tu menjadi hati lawan kita nih. Makanya hati kita tu bila berpikir Allah, Allah 1000 sejam. Tanpa bajikir, tanpa muntung pian bajikir, inya bajikir saurang. Kan pian bahuma, pian batanam, bahkan kita dalam WC pun inya bajikir. Allah, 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 Allah. Inya bajikir. Nah, untung kada, untung banar, bacerai lah kada bacerai. Dan af'al Allah tu kira menjadi batang tubuh kepada insan. Nah, menjadi batang tubuh kepada insan. Jadi zat Allah menjadi rahasia, sifat Allah menjadi nyawa, asma Allah menjadi hati, dan af'al Allah itu menjadi batang tubuh lawan insan. Bacerai lah, kada bacerai, bacerai. Nabi nang mamadahakan. Nah, ujar Nabi ni, zat Allah, sifat Allah itu kada bacerai lawan umatku, bahasa kita tu lawan insan. Nah, kada bacerai, cakanya bahasa mudah paham, zat, sifat, asma dan af'al Allah tu kaampatnya tu nah menjadi anggota batang tubuh insan. Nah, menjadi batang tubuh insan. Nah, ya, bila sudah pian tahu, bila nah ampat tadi, biar pian kada ingat tapi tahu, kada apa. Nah, kita tuh sudah tuha, kita ya kadang-kadang kita malam ini belajar, isuk kada ingat lagi, kada apa. Nang penting tahu sudah andaknya zat, sifat, asma dan af'al tadi di wadah pian. Sudah, kada usah andak tu, misalnya nang asma di hati, sifat di nyawa, af'al di tubuh, kada usah gin pian tahu nang itu, kada apa. Nang penting zat, sifat, asma dan af'al Allah tu menjadi awak pian. Menjadi awak pian, umpama nih, bawang habang, bawang putih menjadi gangan sup, sudah ai, gangan sup ya pian ingatakan sudah ai. Terus lagi pian ingatakan nang rampah itu, ya kan, terbuat nang sarai itu, kuat terbuat sarai, habang aja lah, kalau kada basarai. Wortel ya. Kalau wortel itu, wortel. Nanti untungnya nih, bahkan kile, bahkan kile kata Nabi, kata Nabi ini urang nang sudah tahu tadi. Ayo ha, tahunya kile kan kada barinci, tahunya tu kada barincian, tahu saikungan gin. Nah, itu ujar Nabi, itulah yang disebut, jar Nabi, urang nang disebut hamba. Nah, jadi disebut hamba. Kadang-kadang kita nang mangaku hamba. Padahal sudah tahu zat, sifat, asma dan af'al itu, bahasa kita mesra di batang tubuh, itulah urang nang mangatahuani itu, nang kada bacerai tadi disebut urang itu hamba. Nah, disebut hamba, Bu, itu disebut hamba. Contoh, Rasulullah kita di bumi ngaran sidin Nabi Muhammad, kita sidin Rasulullah, baya naik ke langit hamba. Tabawa nama Muhammad, tabawa Rasul, ada tanaik ke atas tuh. Nah, lalu bergelar hamba. Kita pun kila bila sudah tahu jua zat, sifat, asma dan af'al, disebut sidin nang menyebutakan kita ini hamba. Nah, hamba. Jadi batang tubuh kita ini ngarannya hamba, ya sudah. Nah, lalu siapa garang hamba tadi? Ngaran hamba tadi iya Muhammad jua. Kan Muhammad jua. Artinya bila sudah pian kenal diri, asa kejadian ini ngaran awak pian ini ngarannya Muhammad, bukan mengaku Nabi Muhammad. Dan kila dan jangan sekali-sekali sangka hamba itu kita, karena kita ini pada hakikatnya tidak ada. Daripada tiada menjadi tiada, daripada ada kembali menjadi tiada. Imbah siapa nang ada? Nang ada itu wujud, nang wujud tadi sifatnya Allah, sifatnya Allah tadi iya wujud Muhammad, iya pian nang kanal diri itu wujud Muhammad ngarannya. Karena Muhammad tu kila kajahiran Allah nang hak, kajahiran Allah nang hak. Jadi jelasnya diri kita nang lahir nih, sahalai rambut pun tidak mempunyai dan tidak boleh dikatakan ada pada ilmunya sekalipun. Hanya diri nang jahir bernama, diri nang batin bernama Ahmad, diri nang jahir bernama Muhammad, nang ada, kita kadada. Nah, kita kadada. Makanya ujar kata Allah Ta'ala, "Laulaka ya Muhammad," ya kata ikam Muhammad, ya kada jadi kita ni berataan. Ilahan. Aku jadikan Muhammad, engkau ya Muhammad karena aku dan aku jadi karena engkau. Jadi jelasnya bahwa nama Muhammad itulah nama diri kita. Diri kita ini berbeda. Sebenarnya nang ada tu Muhammad ja. Nang batin, nang jahir. Nang batin bernama Ahmad, nang jahir bernama Muhammad. Jangan kita Syak dan ragu, karena Muhammad itulah nang mempunyai tubuh, hati, nyawa, dan rahasia. Kita ni kira kadada. Hah? Kadada, kita ni kira. Dan Muhammad itulah urang nang mampanaakan diri dengan Allah. Kita kada kawa mampanaakan, kita Muhammad ya, kawa mampanaakan kok diri nang bernama Muhammad lah, diri nang bernama Muhammad. Nah, kita tapisah lagi, kada tapisah, kira kita awan Tuhan, tujuan lah kada tapisah. Kita bahari kira rajin baamal baibadah tapi tapisah awan Tuhan. Karena merasa saurang sembahyang. Kada tahu kita ke merasa saurang baca Yasin, merasa saurang baca apa ini? Kada tahu ada maampun, maampunnya tadi. Nah, artinya, karena Muhammad itulah nang mempunyai tubuh, hati, nyawa, dan rahasia. Siapa rahasia Allah? Ya Muhammad. Siapa rahasia Muhammad? Ya insan. Ya pian. Kan santai aja pian jua. Nah, makanya kira, makanya insan ini kira bahasa kita nih, ujar Tuhan nih, bermula insan itu nafsunya, hatinya, rohnya, kakinya, sekaliannya itu aku nyatakan dirinya, dirinya insan itu bagi diriku, dan insan itu tiada lain aku. Kan kada bakulitan lagi dah. Insan itu kada lain aku, tapisah lagi, kada tapisah kita. Kan untung mana kita bila kada tapisah. Malah aja orang itu dilihat kada tapi alim, tapi ini awan Tuhan kada tapisah. Ini nanti ilmunya nang dicari, nang kada tapisah itu nang penting, kada tapisah. Nanti itu kira hadis mamadahakan, imbah tu kira Al-Quran tulak mamadahakan, ini kada kawa di, pasti badampingan kira Quran, hadis dengan Quran, Quran.